Good morning everyone. So untuk kelas hari ini kita akan pergi kepada part yang kedua yaitu 4.2 Current Downstream Manufacturing Fisheries Industry. So previous lecture kamu sudah belajar current downstream dalam cottage product cottage product industry yang secara kecil-kecilan. So untuk untuk topik kali ini kita pergi kepada topik yang lebih besar yaitu dalam pembuatan makanan aquaculture yang menggunakan mesin ataupun di dalam kilang-kilang lah. Sebagai contohnya kita masuk terus adalah canning lah, pengetinan makanan. So hari ini kita akan belajar bagaimana makanan dalam tin dibuat, yang kamu makan tuh ikan sardin semua tuh bagaimana dia dibuat. So hari ini kita akan belajar. Tapi at first kita akan tengok apa principles of canning lah dahulu. So siapa yang menjumpai canning ini, makanan dalam tin ini, siapa yang introduce adalah Nicholas Appert. So dia dikenali sebagai father of canning lah. So Nicholas Appert nih yang introduce kepada human untuk buat pengetinan makanan. Kenapa kita buat pengetinan makanan? Sebab ikan mengandungi bakteria sama ada di dalam badan ataupun di luar badan dia lah. And then pengetinan makanan juga supaya kita dapat simpan ikan kita dengan lebih lama. So tujuan pengetinan makanan ataupun canning ini, the purpose of canning is to kill, membunuh atau kita deactivate supaya bakteria tidak aktif dan ada contaminants, dan kita package the product using hermetically sealed container yang tertutup rapat lah. So fungsi dia untuk kita membunuh atau inactivate microbial contaminants lah. So bagaimana kita membunuh microbial nih, bakteria nih, adalah dengan buat sterilization, heat sterilization, guna haba lah. So semasa kita guna heat sterilization tuh, heat tuh akan masak ikan di dalam dan leads to bone softening. So that's why ikan sardin yang kamu belilah bukan saja ikan sardin lah. Dia punya tulang sudah sangat lembut kan, kamu makan sejak terus tulang dia. Disebabkan kita guna heat lah. So heat dia bukan sampai 100 derajat sajalah, dia lebih daripada 100 derajat Celcius. So lepas kita sudah buat canning, selepas sudah kita buat canning nih, kita kena consider adakah makanan yang kita buat dalam tin tuh selamat daripada penyakit botulism. Maksudnya adakah pengguna, kita lah sebagai pengguna, adakah selamat daripada penyakit botulism. So apa itu penyakit botulism? Inilah simptom dia. Dan juga prevention ada di sini, nih kamu boleh baca sendiri. Dan yang kedua, adakah kita selamat terhindar dari risiko non-pathogenic spoilage. So ini yang kita kena consider semasa kita buat produk tin lah. So adakah produk yang kita tin tuh pengguna dia selamat daripada penyakit botulism. So apa yang menyebabkan penyakit botulism adalah bakteria Clostridium botulinum. So bakteria inilah yang menyebabkan penyakit botulism. So bagaimana kita mau prevent penyakit, bagaimana kita mau bunuh penyakit bakteria Clostridium botulinum ini adalah kita buat heat sterilization. So heat sterilization ini kita buat dalam temperature setinggi 121 derajat Celcius. So dalam temperature 121 derajat Celcius ini dia dikatakan sudah membunuh semua bakteria ataupun deactivate bakteria di dalam produk ataupun tin kamu lah.
So, kita juga kena sterilize kita punya tin, bukan saja ikan tetapi tin lah, untuk remove all the bacteria. Oke, so udah beritahu sini semakin tinggi suhu, semakin baguslah sterilization kamu tuh. So, minimum suhu untuk sterilize makanan ataupun tin kamu adalah, ingat tadi ya, 121 derajat Celcius. And then to avoid overcooking of fish close to can, oil and sauce is added. So that's why ikan sardin kamu ada saus tomato, pas itu ada minyak kan. So itu sebenarnya adalah untuk mengelakkan ikan di dalam tin tuh daripada terlebih masak. Oke. So, bagaimana kita menyimpan ikan yang di dalam tin adalah longer storage will lower the value due to discoloration, flavor, and texture. Storage temperature is vital. Higher than 35 degrees Celsius is not recommended. So, kamu kena simpanlah di dalam suhu bilik. Suhu bilik adalah 25 hingga 27 derajat Celcius. Okay. Aluminium and glass are suitable. Oke, so now kita tengok kepada packaging material untuk produk di dalam tin. So, kita boleh guna metal, glass, plastic laminates, composites, or plastic and metal laminates. Oke. Oke, so makanan di dalam tin ini dia bukan saja boleh di dalam tin, tapi dia boleh dalam berbagai bentuk, yaitu yang dalam plastik beginilah, ataupun yang metal, glass. Flexible packaging as an alternative to metal can has become common during this last years, and glass jars are sometimes used for specialty pack. So ada juga makanan yang dalam begini kan, yang sekarang punya tuh. Oke, so kita tengok fungsi packaging materials nih. To hermetically seal, untuk menutup rapat produk while delivering a thermal process while render it commercially sterile. So untuk mengekalkan dia sentiasa sterile lah, makanan sentiasa sterile. And then untuk mengelakkan recontamination, untuk mengelakkan recontamination lah semasa transport dan juga storage. Lepas tu untuk membekalkan nutritional benefits lah. Maksudnya membekalkan nutritional benefit adalah dia bukan membekalkan lah, dia mengekalkan nutrition di dalam makanan kamu. Oke, so sekarang kita pergi tengok kepada tin plate. So ini tin plate adalah yang sangat common lah kamu jumpa di kedai kan, makanan di dalam tin lah. Oke, so apa itu tin plate? Tin plate adalah dia steel sheet coated with thin layer of tin on each surface. So actually dia adalah steel, tapi kita salut dia dengan tin di dalam permukaan dia. Kenapa kita guna tin adalah sebab dia sangat kuat dan rigid. Kuat lah maksudnya. Dan tin ini adalah ideal, material yang ideal untuk food container. Lepas itu tin ini juga dia ada, kita salut dengan tin. Steel ini kita salut dengan tin untuk mengelakkan corrosion lah, mengelakkan daripada berkarat. Oke, so kita tengok main faktor utama kepentingan menggunakan tin adalah chemical composition and physical properties of the base plate. So ini yang kita akan tengok lepas tu. Ketebalan tin coating, then application of protective coatings. Yang keempat, relative corrosivity of the product which is to be
scan lah. Oke, so sekarang kita akan tengok proses scanning ini macam mana. So first kali adalah fish receiving. So kamu menerima ikan sama ada apa-apalah, ikan sarden lah, kita bagi contoh di sini ikan sarden. So ikan sarden tuh kamu terima daripada kapal-kapal, kamu terima. Lepas tuh kamu sort dia, kamu susun dia ikut size. Lepas tuh cold storage, kamu maintain dia di dalam temperature 0 degree Celsius sampailah kamu proses ikan tadi. Lepas itu yang ketiga, pre-processing evaluation. Kamu akan ambil sampel lah kamu akan ambil beberapa ikan dan buat sampel untuk tengok dia punya quality, bagus ataupun tidak. Lepas itu keempat adalah thawing. Thawing ini kamu defrost ikan tadi lah. So, kamu akan defrost ikan tuh untuk processing. Lepas itu, proses yang kelima adalah evisceration and evaluation. So, evisceration ini adalah kamu buka part-part yang kamu tidak mau. Contohnya, kepala ikan dan dia punya insang semua lah. So, evisceration ini adalah siang. Proses menyiang ikan. So, semasa proses menyiang ikan nih, kalau ada ikan-ikan yang buruk tuh, kamu boleh buang teruslah. Lepas itu yang nomor 6, lepas sudah siang, kamu akan pre-cooking ikan tuh lah. So, ikan yang bagus-bagus tadi, kamu akan letak di dalam rak dan kamu letak di dalam oven ataupun steam pressure cooking chamber. Di dalam chamber guna steam lah, kamu masak dia guna steam. Untuk beberapa masak lah, prescribed time and temperature depending upon the size of the fish. So, bergantung kepada size ikan. Lepas sudah pre-cooking, kamu akan cleaning lagi. So, steaming ikan tadi akan membuang natural tuna oil, minyak-minyak yang terdapat di dalam badan ikan. Sebab kenapa kita perlu buang minyak tuh sebab bau dia sangat kuat lah. So, kamu akan clean lah ikan yang kamu steam tadi dan cek quality dia. So, the cleaning operation consists of removing the head, tail, skin, bones, and dark flesh known as red meat. So, kamu akan buka semua inilah, kepala, sisik, kulit kah, ekor, dan juga dia punya yang warna hitam tuh lah, yang red meat tuh. Lepas itu kamu akan cool dia. Oke, so lepas sudah cleaning, baru kita masukkan ke dalam tin. So, kita masukkan ikan tadi ke dalam tin. Lepas itu kita masukkan yang nomor 9, kita masukkan ingredient, bahan-bahan tambahan. Sebagai contoh tadi sauce ataupun minyak lah. Water or canola oil, oke. So, lepas sudah tambah ingredient tadi, kita akan seal, kita akan tutup. So, kita akan seal dia dengan rapatlah, hermetically sealed. Ke-11 barulah kita buat thermal processing. Kita heat dia untuk bunuh all the bacteria di dalam tin dan juga di dalam ikan. We can proceed through a water bath for cleaning of oil residue and then place back into retort basket. So, ini tadilah kita guna heat untuk bunuh all the bacteria. So, ini yang final product, sample of. Lepas sudah buat final product, kamu akan ambil lagi lah beberapa sampel untuk tengok color, bau, flavor, dan juga texture. Sebelum kamu keluarkan untuk di label. Oke, so nomor 13 tuh baru kamu buat labeling lah. Menggunakan kamu punya
packaging masing-masing, label masing-masing, desain masing-masing. And then barulah kamu simpan di dalam store warehouse dan kamu shipping untuk dijual. Oke, so senang saja. Oke, so saya stop dulu untuk canning, nanti saya sambung untuk smoking. Oke, saya akan buat satu-satu part supaya kamu tidak bingung. So, untuk lecture, untuk makanan dalam tin, saya stop sampai sini dulu, nanti saya sambung nanti saya sambung untuk smoking. Walaupun ini kita sudah tengok kan smoking.